Elelei mea uma oia Yesu. Afata si maia o tefi lemu. So se ngā luenga pulelo umatai. O te loto atu fili fili mai. Sasa e sisifo. Tonga po matu. Waia sila fia po le fea itu. Po le mai lo matai o te whaia pea. Olo fina ngalo olo ulo tolea. Moni e tutupu o mea e tinga. Ole maua paulo fai mai e mawhai. Mea umalama pe atu mau pea. Ole mana o Yesu e moni lea. Sasa e sisifo tonga po matu. Waia sila fia po le fea itu. Po le mai lo umatai o te whaia pea. Olo fina ngalo olo ulo tolea. So se alalama ua whasi no mai. Lo ua li wha aola na te awai mai. Ole manuia, ole nu utu mau. E amata mai aine e wha avavau. Sasa e sisifo tonga po matu. Waia sila fia po le fea itu. Po le mai lo umatai o te whaia pea. Olo fina ngalo olo ulo tolea. Hallelujah, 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 hallelujah. To God be the glory, to God be the glory. Glorify your name, God of gods and Lord of lords, God Almighty, God of everlasting and God of everything. Hallelujah, hallelujah. Ia mawhane ne e lo suafa pa ia e whaavau ma ia tūma watu ia te oe lo lava vi inga le whaamanu ma le whaane tanga. I le nei tai au e o i le whaavau lau. Whaaftai mo mai le nei tai au i au whaamunianga. Fo i le vi inga ia te oe. Te tai mai le ia lau fio le porokala mea lau whanau. I uatu mea uma i lo vi inga ona o Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Ya, fatal fatu tato hainga ni tayao. Ngone fatu tuale hainga. Tino keriso talofa lava. Ya maua mai famunu yanga le atua ni tayao tato oli masanga fia mafamanu tato loto. Ele nei fo I vai as fo tato am te tutu fai o mga luenga o I fo inisi o I lungo ngā luenga I lungo tāwale wa amata ngā luenga e fatalofa I lo upa ia ma lo mamalu. Hallelujah le ainga o keriso ia whamanu ia hatu I tutu fai wa o le nei tai au mo tato fai tau fo I tato te I nei tai au e fai o il tusi lea Paulo ia Timoteo a lua le Timoteo no msa upe wha ia lela ua ufai tau atua se sangata ma tato el fai tau il whapema I o Paulo le msa upule ua o teu ngoa ule pale o le amio tonu whapea fo ina maua I la tau uma o e tau sinio I lea pale Elena o Paulo mai Paulo Elena o au le whapema I hallelujah e fo ina atu mai fo I a te au I lea la vaso e lea li hallelujah le whamasino amio tonu ele ngata fo I a te au a o I latou umalava o e fia I rona whaale mai. So steimia o e tāpena, e mtatou tāpena, hallelujah,
taimi uma o lo soifua mo lo tātou ora. Tātou iloa ma e mauti no le pale leo le ame tonu. E tonu lau ame o ame uma e te whaia sa wha le tonu o tātou wala ngai a tātou ta tāma i le moa o le ala. E ala ia Iesu Keriso le ame o tonu wa ia le atua. Wauru fale atu o ia i le mesiri sili ona pa ia ma lona lava toto e leo se toto se manu. Pei ona whaia le au o se taulanga. A wauru fale atu o ia ma lona lava toto pa ia. Haleluia, le whaelonga le manu malo ma ua tatala ai le langi. Wauru fale. O lona lea whina ngaro. O ai la tō uma e uima ia Keriso. O le toto o le ami o tonu le na watu ma Keriso o le taulanga na tatala ai le langi. Haleluia, e whaape na. Ona tato ia i le ami o tonu o le atu. Praise God. Haleluia. Le whaape mai i le ise ami o tonu. A wata ua ami o tonu ina i tato. Ona o le toto o le tamai mamoe o Iesu Keriso. Whaftai Iesu. Whaftai ni taulanga te leo e whaia mo i mātou. Ele ngata ina mātou le leima le atua. Whape nare o momo le tongi ola. Le whaamangaroina o mātou o ngasala. Le oli pa ia ua tō ina mai. Haleluia e mafuta ai. Haleluia ma whaalongolongo i le siu fafonga o ta mamata ngofie whetalai mai. E ala ila na upu whaauina. Ia vi ia leli. Ia te ia le vi inga, ia te ia le whaamanu ma le whaanetanga o tātou loto. Ia leli le la ua o ma le whaupule iwa. Ia e tau mwhai ona sau ia te amuto le whamalosi a Paulo ia Timoteo le tautalai Paulo ia Timoteo. Wa teu moa ule pale o le amiotono. Haleluia, lena o uma ila tau uma o e tau sini o. Ile fia mau o le apale. Haleluia. Haleluia, tonu lau amio ia sa o tatou amio. Iluma o le sila whangalo tatou tapa au oilan. Sila mai ona fonga ia lofa ia te tatou. Na te whaia mea sili mo i tātou i lea taimi ma lea i joa. So i leli. Ia e taun whai ona e sau ia te au ia vave mai. Ua tu lafo ina ue tema. Ina ua mana o ia i le nei o langa. Ua alu fo i te Salonia. Ano, ia. Ai istanga tengo ia te maa o le au ruso po le au. La tau o e sa mafuta aya. Ia o le ua maua atu ua. Waru ese. Whamai ia e wha malosi o na aso e taunga malu mali ai. Ma aso e le taunga mali. Sa nofo fatasi le apostol. Mane tangata le ua Sofia. Haleluia. Ele anganga le te whaware a. Le anganga le taa. Ia male nganga le whaamamulu mai ngā luenga e leo mai. Haleluia, ua tuulafo ina ue tema. Tuulafo ina lono winga ua walu ese tangata. Haleluia, ina ua pupulo na loto. Wana i pupuo tātou loto i mea o le neila lola. Aia o tātou wa ife langolongo ma ina ia awe laufa amarosi. Ia te ila tau o whea ngai. Haleluia, male ngā luenga le atua. E mo mia fui oi tono ngā luenga le atua. O lo mo mia la ufa malosi. O lo mo mia la ulima to ina mai. Ele whaifi au ile ataimi ma le ataimi. Ale fa matus pa ia. Haleluia. Awa o tu lafo ina ue tema. Ina ua mana o ia ile nei o langa. Wa alu fo i te Salonia. Fatalo watu ila usungale. Alfa ila utusi. Fatalo watu to ina. O siero talo fatalo. Malo le soifua. Ia malo fo ile nei. As fofo i le ua le baltaeo ia te utopo o tāras furu ia lea whato a taimina le hewa moi mautu e whenma tau whono mato ina e manu i atu le atua mo oe fo i alof mo le atua lofa anga mo oe male whartua tinana e inga mato ti alo lofa tele isi o tatou ainga isi ero ia le no ia tautua na haleluia. Ia tātou tu mauma i o tātou i ai leanga le leo le tō. Le whamalosi mai o leanga ngapa ia.
tatou te tuma o te whalongolongo fo istala is tangata. Mele le te le ina whale tonu tangata. Ona walu whalongolongo itala hana uo, whalongo itala lea tangata, ma lea tangata, ma lea tangata. Wa ui mai ai lori ti apolo o se aba noa le ua matala, wa ui mai ai ti apolo a. E le o su e fa mai wale se tema. Walu jamano o tema. Alu i te saloni e penta tolo tasi le e kalesi e te saloni se e kalesi e se fo ile matango fie. O le olo i le tusina abe le e kalesi e te saloni. E le i alu abatu i se fatolunga ale apostolo e alu i te saloni. So e wale si meva mai ona walu i te saloni. O le ilo le leia e paulo le mele alu e longi o le alu po se sue ngā teine ala utamale po sue ngā tōlua. Aleluia, ia po o la alu mata i la kapi, po mata i fusuanga. Ia po alu e io e whapena a. Wawe give up le tangata i le wasu e atore e whapena po. Walu o kere sef, walu ia i kalatia. Walu i kalatia, o te rese walu i kalatia. Te wano wata ape tangata ia a. Ai se alu polo wa ia tu le mana ia le ka sa pena lo wa tu sa wa ino le apostolo ai pe ni ata ia titilo ia lo ri fa pena fo ni tanga tu wa ai va ia tato e ka le si o le tanga ta pe o nga so tu pe o la sa ili mai le tu ale ani se fa e te le lo fa i se fa le te maru o le tele o fa le o tu pu sa mo wa va ai sa mo pe o New Zealand. Mai e Samoa, aleluia, o maota la eno no foi tangata I fafo a. Talo atu lo uso, Anthony, tanwasa family, talofa. Leanga I mai tiu tem whaiva mga aluenga o ne nita e a. Ie leanga lea lo fati ata siman whanau vi ia le li, manu ia fo ile alo atu le sapati le ia so vi ia le li. Aleluia, manu ia lau launga tanwasa. Telo fa tele bo o le uso praise God. Hallelujah. Pe ole tau te sala noa. Ale ia fita, angale ia makangi kele ia. Ia uti mana tua le motu le tutuila ele fa fonga mai ia tanu wasa family a. E ia fale na ta tutuila ta o fale a fa. Ua ta pena ma fuafua fale ia. Hallelujah. Mole tau le matangi po fele tu e angi mai tau a. Ele fainga fo ia ta o fale a fa. Io fale na mafon ta ona o fa o mai fa pena no olang ale ini fa ale ini ni ngaru fatia uma ale ini matangi marolosi e tele lo atu ile ataima e fu o ifo iangi mai ile o ifo iangi mai ile e tau mui o ie angi mai ile matangi le ole ioi ole fia poto o ie angi mai ile matangi o ngona matangi e tato te ini. Ia te sauni la ia o te sauni tato te sauni va o ia e kai so o ia o le moi makangi le moi ese le mal o ia so mai matangi le pepelo io o le to matangi uma meana haleluia so mai ia lela haleluia ale taia tato ni fita o ia vai o ia tito vai le fa mai o tito wa haleluia I talamatia. Na o luka o lo o ia te ia atu o tilo I la wali ia runga atu I le me o mafuina ese a al tangata le awa o tu la fo ina o tema le manino al mele fai mai ai o mana o ile la rolang a o lisia wa enga ia o ke rese wa rigalatia o tito wa I talamatia na o luka o lo o ia te ia o lua o mai mamareko. Ia o le o iei luka le tusia luka a. Rono winga la e mafuta, e se mana i o le mafuta ia wa aila tusinga le tangata o le tusi. Hallelujah, tusi le tangata o le tusi. Hallelujah, o fa evangelia. Tusi le manino le lei wa rono winga na onga rono falea, onga le o polo, ele o se so o Yesu, o le so o Yesu, ele o se apostolo a, ele I tofia luka I vai ele faivo apostolo ale tangata o le fomai a ia I por fomai o fafita au li por fomai o le tau mai ia le ai tato wa ai eselma nei o lo tato close hallelujah
mo tatou tu mau peiti ngā whitau. Ia le fo ila ta o mai e mareko. Le wapea mai. Na o luka o lo ia tiau, ia o lua o mai ma mareko. Wawe le wata pātu ia. Le wata pā ia Paulo ia mareko. Aina ta o mai e Ioane. O i ta o mai e Timoteo. O lea e mau te mafuta ma. Lea na awhea mai ia. Ia mareko. Mareko le le tusia mareko lona ingo Ioane. O Ioane mareko le ta ora ngatalea. Ale o ta o mai o le ifa mai o mai la mau mai ma mareko. Aisa. Wala ngona i tino o Paulo le mata ngō fie. Te la ngona ina lo whala o oi sore la e tau wiwi tau mo whai mai ale o lango o stamo Ioane. Ia lela ua mai Ioane ia mareko. Hallelujah. Le ua whai atu alu o mai se i o mai fo isi i mafuta. Ia ma tue wha manato tue Paulo le tala lele. Ia ai pe whai atu i Paulo i longa ango le o pānapa po whea le o ta ua mai pānapa i se taimi. Le ua ta o mai mareko le ingo ia Ioane na homa pānapa. Le la ua le lo pānapa po whea ia. Vi ia le atua waia o ngā ia tea o ile ngā ruenga ia le ua ilo le ia ngā o. Mata mo ia le titi stema i teimi na la oi ato e sola mai Ioane mareko. Ia le ufai mai ia o ngā ia te ia le ngā ruenga. Vi ia le li. Tatou whaamarosia imana tatou. Hallelujah, ngā rurue whaatasi mea uma mo le vi ingo le atua lau tāleni, ma lau tāleni leisi, ma le tāleni leisi. O leisi e toto, o leisi aia. Whaasusu, o leisi e vele, whaamama aia. Ngā rurue ngā uma, ngā rurue mea uma mo le vi ingo le atua, e maua i le vi ingo le atua, mare kepu, tālofa lau. Vi ia le ni ta eo le anga melo, wa inga. Whamanuia le atua, vi ia le atua ia te oil tira te talo, po e whato fine vi ia le li. O mai waibu sumalua, wa au wina atu tuiko i Efeso. A Esau, ia au mailo ofu tala loa na tu ea ui te roa. Ia wai le wangalua polo, isi ofu polo, la tau i ole fale. Mai le ta ofu na peita te. Ma farafana il te me le maalili male. Tanga mai lo ofu na pese ofu pe te pe o le ofu e faita ulanga e male tu memma male urima male tu memma e ta umaya ia pese na ofu e ma farafana ilo le ofu ma farafana ilo na tino le malulu e le ofu atu afe ane te luo mai ma ole malanga le ole pe fori me ole e sava vali pe malanga fo ila lo pe oini a sini po ala vai to inga awala ole anga e wo wina tutuiko i Efeso o no binga ole luatu po o le tangata le Efeso sui e Timoteo ai sa wa Timoteo o fe aure le Efeso ale wala o tu e sa e Efeso ia inga i taimi afsu ia tu la e lo tomata i tai ia falongo ia wale fai tatou suinga ia tatou ngā rue whaatasi el tenga tana tai ia fai isi me te muna e wala aunga iai tatou te fiso tai whaatasi ia leli praise God ina ia leanga le leima le pa ia le atua hallelujah au mailo ofu talaloa na tu ea au i te roa o loo ia ka apo atoa matusi ai tautua nā o pa'u e tusi ai ne itu me tele me la mana e mele le mana oi Paulo tele me fia fanga ino ana apia ia sona pa'u o manu e tusi ai ia tusi la ina fale o tangata le ka apo a tasio wo hallelujah alena tu oi ta aufi mai ia se ia stemi ia le la umana o mia uia nei la waile mamao hallelujah pe ne o le mai nei matutuila ia le va o te Salonia ma Efeso io pe te le atu le va esa vali io nis fo i shortcut o iva hallelujah wa pe na tu la no o no ie e pe e alu tōtai pe o le va i whangaloa tu lo va o tu le no le nei fa fo mai ni so no le va pe pa ta fo no whangaloa ai alu i oi ile no i long na i whangaloa ai fia alula i musu
e te ta amilo atu na tolu wa ele I o le tolo o. Ai ala tu sa o I le va shortcut nga. Ke ala ku sa o le va kwa ka I wa le te vai mai. E pe va pe o tutuila a. Ai va I tutuila I va pena lua I o le moli o le ava le I te ine le o. Hallelujah. Tolo na moli o le ava I tutuila. Praise God. E fsafsanga I tono ama le rainmaker I le I tu mai le I sifo a. Nui ai o sotu le va apu ai haru le pase ala ko ya ka amilo e ka amilo mai ya ka amilo ko pena I tutuila a pena fo I fangalo ai o sola le va e ai e alo anga I musu e shortcut hallelujah ai halu e tuli la lungo le alama e savali ai o mi a fa pena la le folingo le o le nule o te Salonia ma Efeso e fa pena e alu pe ye sami la na sami na tia solo I motu e il motu le patamo ia fa penga male ngo io motu le bana ia na lo le excuse me ia lo la tau in no le a praise God yeah glory ia le o mai pitolea e tele mele anga na faia ia te o Alessandra le fai mea apa mea le fai mea apa mea o le atau atu e le li ia te ia e tusa maana ngalu ia le o ta mai tanga tale anga a na o ta mai e tau atu e le li me uma o fai mai ia te au le ono sa ile apostol mai fo I fa nga ia te o tau I le li me uma ai fai ai oil me le fai oil me Sicily a wona e vai mai wa e malu atu se me leanga po se me le te sa we fai se me leanga ta o fai se me leanga na ta o itala ai la se rejecting o ia mo fai se me fa le ton ia wana ole atu ana te sila fia me o ia fo o le tau masui ia le yanga le ia tu le atu ia te oia o tai ai lungo le faso praise God le fo mai tele me le yanga fai ia te o Alessandra le fai apa me hallelujah o le atau ia tu le ali ia te ia tu sa mana nga wenga ke le me le yanga to mafati ala apostol kuma le apostol tau ia tu ele atu ola ulua I whaamatalanga te e lei whaatasi mai ai se tasi ia te au. A ua la fua I mai e tangata umalawa ia te au. Aua nei tauina atu. Hallelujah. Aua nei tuina atu ia te ila tauina tauina atu. Taui ina leva long mo ko fa fon o la ulu wa ifa matalanga long o fa long wingo long so long fa masionga mele o la ulu wa ifa matalanga te ele ifa tasi mai ya I se tasi ya tia o la foi mai e tangata uma lava ya tia au ne taui na atu ia te ilato lo wai tangata te mai no mingo tangata no o tangata hallelujah you te o lo tono Roma hallelujah tangata te matauri e tangata la e hallelujah le kalisiele Roma e tangata te e tangata la tele tangata ele fia mata upo Paulo le la to Yesu Kristo hallelujah le fa pe mai Paulo o tele o tangata te ona uso la ia Cristiano na fa mai awan tawi na atu awan tawi na atu ya te ilato yo le talo pe upo Yesu fa mangala atu ya te ilato o wala to rilo o ina to mo tangata ia wala to pe Alessandra le te lo fa ia si matu ya o men fa ele tangata ia hallelujah
ele tangata le ia po vi ele li po anu mio sumale vitu ai peita isaia te uleli mana fa malo si mai ia te ina ia fa ato ina ya ule tala ina ia fa longo iai ono umalawa o lea walave ina fo ia u aile ngutu o le leona le tau ia kaisara le ngutu o le leona le Roma ne utato fa longo iai ae peita isaia te uleli sa ia ileli ia Josefa sa ia ileli ia Mose sa ia ileli ia Tavita sa ia ileli i haleluia ia Paulo olo ia ileli ia Teoi olo ia inga lu ngo taimi umala male ta to te ia ileli ia te ta o sila mai ona fufunga angale haleluia a o tato o ia i fo il faso al neita olo ia ile atu al neita haleluia ia leli praise God ina ia fa ato ina ya u le tala inga ina ia fa longo ia iono umalau o lea walave ina fo ia au ele mutu o le ona o le fina ngalo le atua ia keep on le tala inga pe mo o te sai tia a ele o tu ua ele o mutu ele o tu ua ele o mutu o te mori maui mea uma ua mori haia fa aleanga mai ai tangata o te tautalai e manu i ai se loto o ngā wai a ke riso i Yesu mta pena lona o langa talia i Yesu e whai maali i mawhaola i soifua mo le orang lo wainga o le fi au tele le i tātou i lea tai au ma lea tai au i lea aso ma lea talia i Yesu ma le loto wha maula talia i Yesu ma le mautino talia i Yesu o lena ma liu o lona toto pa i na maa ngalo hai tātou wa maua le leinga ma lea tua fa mangaloina tato italia Yesu iloloto sulwa e lave ai mai foi le ali ia te au ai me le anga uma ma fa ola mai ia te au ia o ilona malo ile langi e ia te ia le vi inga e fa vau ia le tu e afonga mai e lave ai mai foi le ali ia te au ai me le anga uma fa pena foi oi fa pena i tato o ini mea o fatu urupe fa salaveia te o lave ia tu le atua o le ia elo e lave i mai tatou e le atua i mea u tatou motivo ma le tango lima o mea uma e fa amanuia mai le atua ia te i tatou e ia i le atua ia te i tatou i lunga le ala praise God hallelujah ma faona mai ia te au ia o ilona malo i le langi na malo whaavavau o le atua malo i le langi te ina i tātou e le anganga pa ia o le atua tātou o tangata te ina e le anganga pa ia e le te ia e le malosi po se whai a onga po se whai fiau e te i tātou i le langi e le anganga pa ia e hara le whamanatu mai pia e le anganga pa ia o Yesu Keriso o le ali i ma le whaora ia te ia le vi inga e whaavavau ave pe i le atua le vi inga i te mi umora soifua te mi umora tātou wala aua nei ave sia upu whaamawai ua oualo whaatu ia piseka maakula ia i olunga i le pisila maakula a ma le ainga honest foro ua nofo pea e tātou i kolonito a o tō fimo na tu ua o ia e au i mea leto. Tu ua u mea leto o mai. I o tangata umaia na i tangata i o le moe mai wa ina leo mai o na e le whaita ati e tala i ngā paulo ai o lo tu i el wha marolonga leli. I saule o paulo ala e mana tua i an tausaka. Ia e tali se mai a ole i o ile tausanga maalili mantua lena mana o mai mai le ofu le i ile na fo me o mai le ofu na fale ya ka apo a sau foi basuto a sau ia e au mai le ofu talalo o le ofu na se ofu va ma fana aleluia ai a faila tele me o ia te ia to e maalili ia e ma fana mai ia fa no ile anga le o le ali aleluia ile ono tino ile atemre
O alo fatu ia te oe o Eupolo, ma Paute, ma Lino, ma Kalautia, ma le Auguso umalawa. Nia leo tanga lato o alo lofa ma le faifi au e feso. Ia o fese me ia lo fatu ia te auto faifi au. O ai foi stasio fa longo ia moli ato lo fa anga o tato polo kalame mo oil nei taia. Uli ma sao fo i polo kalame manga leme fo i fuafanga faifi au mo nei taia o i fa moe fa il mato furuntanga ia mo moli lo fa anga mo i ato uma. O ai foi stasio mai ona lo fa anga ma talo mai mo i mato. E talo tu fo i ina ia fa manu ia le ato ia te o tiuche ma tofi ma wala awina ese. Ia whamanuia ato le atu. Ile aingo le whatu atu. Ia mane abuso uma. Ia iai lo wanganga le ali. Ia te autou le lo whatu no. Ia tato wo ma le ali i te imiu. Tato te mana losia. Ne iaso, tiu te whaiva mga luenu. Ia pe ano, ia whamawhanwhana. Whamawhanwhana ngā paulo ia timo tio. Manisi o me whatu tono mai ai. Ina ia loto tele ma taula ina na mai awal taula ina na mai faifi au pe taula il tangata ia taula ia Yesu Kristo ma ia uto wa ia tu ia Yesu Kristo o le na fa manuia mai o tala le Paulo haleluya o tala le e peru fa le nganga ilo nta pues fu ma le lua a o no fai upu haleluya e peru su ma lua praise God a o no fai upu le ai. Aleluia. E peru ese fulu malelu. Aleluia. Aolo no fai poi lua baba yatu ia Yesu. Ia na te fa ato o ina mea uma ia te tato lo savalinga ile nei yasu. Mana tua o lo lua ia I fatasi male ngana pa ia o le atua I lunga le ana. Hallelujah. Sosoani ia te o sosoani ia. Manu ia foi lau fa longo le upo le atua I lato uma I Amerika, Australia, Amerika, Hawaii ma Amerika Samoa po tutuila a o ile upu fa mafana le atua ile taimi ma le taimi manuia o to ma ile atua le taio fa manu lot por taimos fulu tato por kalame ma no lo fai for tanga ia ole a mo se no ia un fa pe tato feilo ai ia vi ia le atua no Yesu. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen.